Bwswk naithok naila. Haching wngkha pura sitrangjak, ha rok phaijak, tam tam phaijak. Tabuk naidi ko sujang sujak bwswk. O pipe soya bola. Tei kaisa pipe bai. Abono susinai tabuk. Kaisa pipe bai. A pipe soya ni bagwi nai. Abo suliya. Hello dol rok, jotono no good morning. Nini ani teisa kwtal vlog o haino haino mo teisa lamsok piro. Tini hingkha Robibar. Tabuk tamwi tongo 7 bainai, jotono ang tabuk to ready. Tini hingkha wansugwi tongo kisa. Ayang chini building ni outside o khumo belai tola o buphang belai rok kwlai tongbai kha. Obono kisa sap khainani hinwi tongo, oro ang bai tongnai khoroknwi tongo, bono twi wngya chwng khoroktham jotono miliwi, jotono bu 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 khe sapai khaina hinwi tongo. Tabuk ang office bisingo phaijak filter o twi kutung khai tongo, twi kutung nungma khainai, twi kutung nungma khe ayang samung khaina twi ang nono phunuknai tam tam tong, tam tam khainai ang phunuknai, tamo khe ang office bisingo filter. Twi kutung nungna bagwi ni twi kutung kutung tongo ta, twi kutung kutung tongo. Miya watwi phaijak bwla. Aboni bagwi ni gate o buphang belai rok kwbangma kwrai bai kha. Building ni yang back side o ang tak thangwi tongo. Miya tamo hwnmale, miya horo to pura watwi phaijak bwle, oboni bagwi ni togo buphang belai rok kwraijak. Aboni bagwi no sap khaina nang tini kisa. Obo khe chini yang building, obo khe chini chwng tongmani building outside ari. Ni horo watwi phai bwswk kwchwra wng thangma khe abono tabuk sap khainani. Twi bai se ma suklainai. Tei masa chwrai ang bai tongnai tei se bachai ko. Bo, o khum tola, obo aswk khum tola tamni tabuk kwraima jora da kwlai se mi aswk kwraio. Oborok jotono khojana nang tini. Khochaui nai, obono pura twi bai suklainai. Wngla bwswk letra petra kwrwng tongkha yango. Obo hwnkhe do kwkhwrang kwkhwrang tongkha, obo hwnkhe do chwng khaimaya. Oro chini sir ni hotel ni borok housekeeping naharwi se borokno machine bai khe hukai rwnai obo hwnkhe. Oborok hwnkhe do chwng khai rwngya se. Obo khe machine bai khe thango obo je kwkhwrang kwkhwrang wngmani obo bithi chemical bai se sabung obo. Aro yang mani tabuk tini je main main samung no hwnkha khe buphang belai khochornani sap khainai khe chwng khai rwnai. Khwna khe housekeeping naharwi o pura wrapping khai rwnai, mane wrapping bolte o borokni machine bai kaisa huperjaknai tongo, abai huper rwbainai ta. Hwnkhe yang o sorni step no bo haino twi bai suklai rwnai kisa. Yang o belai obo sitra kha. Sujai balok sa balok ma hwnka khe. Hwnkhe kaisa pharok rok bo khiui ni letra petra khai tongbai kha bwla obo no. Twi bai khe suklai rwnai. Chini a twi suklai mani pipe bahai no chojak hwnkhe miya ang bazar o thangwi o pipe chomani thepa mani no bo pai twi phaikha. Abo thepa khe mane a pipe tola ni no yang saka jora phai ta hwnkhe pipe bai no kaham khe sui mankha. O yang pharok rok bo oro nugo bwla tongna jaga kwrwi hwnkhe yang bising ha habo khio letra petra khe khai rwo. Mangbai tongnai tei masa no. Phungo dodi bacharani, bacharidi hinwi samani biko mangni bere masa bachakha tei masa ma bachai kho bono twswma sokawani thangwi. Obo swngmai bo room o, room o thutiya, horo doi thuya bwla chwrai. Kok sa sao sabai yani hwnkhe chwngno room o thuo tini bachao bak room o thuya doi bachaya. Oro, oro. Pharok khiui nai bwswk obono tak twi bai subainani. Thik nani oro se bwsajak tongo phurok tei masa. Ei oborok baba oni yang sat saka o, sat saka mane five floor o thubo hwnkhe bas bachai kha chwrai. Bono tabuk sochagrana. Ayang satung tong hwnkhe bo samung palkha khaiya wngma chwrai. Abo sini yang sat saka. Oro kunu kajaknai kwrwi. Hai khe kawi ma bar ma wng oro hwnkhe. Miya, miya bono mo doti bachari thangmani chwrai. Bo bachaya. Samung khainani. Phala, phala. Chwrai heng kwchang kwchang thui tongo tak phan se. Aswk miya sai hojak ichun se. Phano khwnaya, kwnwi tongma bera chwrai, abo bisi kok khwnaya, khwnama khe. Nijini borok hwnkhe hai wngo. Buini borok, buini borok hwnkhe kiriwi samung ma khlaio. Omo hwnkhe nijini borok saio kok khwnaya kaham khe. Oro khe doi thuya, phungo hwnkhe doi bachaya. Bini system omo hai khe oro room o ang bai thuka hwnkhe do sochojago ma bachao. Abono kiriwi no room o thuya bo. Saka thang thuyo. Horo hwnkhe doi thuya, phun phungo hai thungo hwnkhe ba phungo ya doi bachai maya ta. Miya ang bono sai rojak si. Khwna nongno twiwi samung khaina nango. Nong ayang samung khaima dige rok belai leter petak ma wngkha. Doti bazar ni sajak ground floor o jaga no salon. O fountain o twi kwbangma tongkha ta. Tanki o le bwswk twi tong. O pungtwi pungtwi bwla twi da ban khwlang bwla tanki o. Tabuk hwnkha pipe, pipe manjugwi nai. Yang pipe tongkha hwnkhe housekeeping rok twi nanai use khaio. Pipe ordek khulugwi tai ordek room o tongna phaio. Omo hwnkhe sinron kasara twlangnai gari. Yang ordek khuluk tongkha, yang ordek thepai tongkha, kwtal bono twi luna bagwi nai. O salon no housekeeping tongnai bwrwi. O pipe nai di leter peter khe twi use khaio. Bwtao boiko pipe no, o pipe bai khe manjugwi twi lunai ta. Haching sama rok to yang obo. O yang side ni hamya bwla aboni bagwi no watwi phaiya khe twi kwcharo. Bwta khe o pipe, pipe bo thepaui twi lunai. Ayang o 8:30, 9ta rok tamai rok. Bo tabuk bo phaikhe ba ayang o. Ai se khoroksa pipe kotor wngkha tei khoroksa bo twi mang ta. Takon le phaiya kho. Borok khe ayang o pipe saka rohorwi a sorni step sudui hinwi saka ri hokobon saichung. Yang ode kwrang supai khe bo ayang ni tak suka hwnkhe taisa kachara phaiphinai bwla bo supai khe taisa abo twi bai yang taisa pura suklai o yang o second gate supai khe kono di tabuk sui rwi no kwchwng bwswk naithok naila. Haching khe pura sitrangjak ha rok phaijak tam tam phaijak. Tabuk naidi ko sujang sujak bwswk naithok kha kwchwng no tabuk khe sujak. O tai koi din ang nai ang nai le hwnkhe hai kachara se wngnai. Kwchwng jak. Ko je kwkhwrang kwkhwrang mano hwnkha khe chini sir ni hotel ni housekeeping naharwi se obo khe machine bai khe se ma rok rwnai obono. Tabuk khe pura yang suri pai bai khe pura obo bai pura subai kha. Tabuk khe sudu ayang gate bwskango tei kisa o pipe soya bola. Tei kisa pipe bai abono susinai tabuk. Kisa pipe bai a pipe soya ni bagwi nai. Agi khe motor kotor tongma se bo ta khe sikon doi. Obo twi doi thangya. Watwi phaiya khe oro twi jojomok bwla. Dobono motor saka phatra khe ma khibi rw taisa. Khi ang obo hai pura pung sanai parking. Motor sikon doi twi thangya o odek se twi phai tongkha. Room sap khaina hinwi nai room ni manwi jotono paibaikha. Tabuk chwng thumani abo chuki rokno jotono subainai. Fridge rok jotono subainai, fridge rok bo. Tabuk room ni manwi puran karijak, tei kisa tongkho. Room belai kachra wngkha. Sap khaibai sinai. Wngkha chini bisna rok jotono karijak yang phataro. Oro chwng tinjona tongkhe, tinjona miliwi sap khainai room. Bini kisa hadwlwi hap saismaya bo. Sangkole o kwchwng hoknai, fan chwng hoknai. Fan phuka khe sakhunani. Bo khali bin sapai. Ka hadwlwi. Khailiya da suklaima rok. Ani adibasi oi bo, sorry, style rok hai. Hai, hai, ta bahai, phulwi, bwkhanai kok rok to daha. O fridge bo haino manwi da phuru hwnkhe dalaio, huna phuru khe hulaiya, haino letre petre khe tonwi rwo. Bising rogo hai mui peda nangjak, omo hai rok mang hunai khe bo kwrwi. Ang hukhe se mang hujago o fridge bo. Ang bai tongnai rok mangnwi rok do samung phano nangjakya borok. Mui dana phuru se borok, se borok fridge muitu khaio, sap khaina phuru muitu man. Tabuk hwnkhe room rok sap khaibainai, ani bisina hwnkhe ang boi ripaikha. Tei ang bai tongnai rokni hwnkhe satungo lamna hinwi ne saka o twlang thangbaijak mamang. Hwnkhe ani khe miya sui paijak bwla hwnkhe ang khe room sap khaibainai jotono clean khaibaiwi ani bisina ordek boi rwkha. Hwnkhe ani sumjaknai hwnkhe ang ayang sat saka o lamna bagwi tonwi rijak. Hwnkhe ang bai tongnai dol masa hwnkha khe bini tamjani kobong tula pala khaiya hinwi nai, kaini kobong no kaisa o thepana hinwi nai khuluk bai bebak no mane tula milok rwi ton bai ta borok. Ani tini ni vlog kwtal o video khaimani, ani vlog tini ni jora tei video oron pai sinai, oron mwthak sinai, norok bai teisa ani kwtal vlog o malai phinai. Norok ani video nai tong khe subscribe khaidi, like khaidi, tei share khaidi, comment khaidi. Norok bai teisa ani vlog kwtal o malai phinai, tini ni jora tei aswk wng sinai, ani vlog video norok teisa kwtal vlog o malai phinai.